I biak Pasian minthang tawntung ta hen. Tuni hih bang hun pha a ngah thei dingin ah, a zang thei dingin ah, i nuntaknate, i cidamnate, i hunte mah hong pi i biak Pasian hi in ah, ei kipiak zawh thu le ei hanciam thu, ei hat thu hi loin, Pasian mahmah, i biak Pasian mahmah in ah thupha hong piak manin ah, hih bang hunte a zang thei i hih manin ah, tua i biak Pasian minthannate tang tawntung ta hen. Tuni hih bangin ah ama thu sungah eite hong kaituah i biak Pasian in ah, amah mah a thu tungtawnin ah hong kipulak dia, tua mah in ah i zak mate, awli tawh Pasian phatnate hi zongin ah, i khuaizate hi zongin ah, khattang lasakna tawh hi zongin ah, Pasian i phatnate, i tate, i tute i lungkituak tak, lungdam taka la hong sak khopnate uh i ngaih bek hi loin i muh tangin ah, tua bang hun phate, tua bang hun sungah i nuntakna mah hong pi i biak Pasian ahih manin ah, tua i biak Pasian in ah minthannate tang tawntung ta hen. Lungdam kohna tawh hong pan nuam ing. A beisa kum 2023 December ni 31 ni in ah, kum lui le kum thak adingin ah ci-in ah, sianu in ah hun hong pia in ah, tua tengah hun zang in ah, tua ka thulu ah i telcian loh a phamawh thu thum ci-in ah, a kikhawm tengin ah bangci dia phawk lai dingin ah um ing. I telcian loh a phamawh thu thum cih thu, thulu tawh hun khat i zat khit banah tuni in ah 2024 kum thak a tha nihna hi, ni 11 ni, tua ka hun, tua lai ka hun zat tawh ka et tak ciangin ah, tha khat le ni 10 cin ni hi in ah, lungdam pha mahmah ing. Hih zong a diakdiakin ei pawl bangci dia CCF i kimakaihna ah nipi nihna pen sianu in ah hong makaih ding a, tua lo ni thupite sianu hong makaih ding ci-in ah, EC in ah khentatna i neih bangmah in ah, tuni kei ding hi lo, sianu ding hi in ah, sianu in ah kup lumuhi tawh bangci dia vai nei uh ahih manin ah, kei liangko ah ama vai teng hong suan ahih manin ah, ama tungah zong lungdam ing, Pasian tungah zong lungdam ing. Tu laitakin zong a lem le amau bangin zong a omna mun panin ah na na ngai duah ahih manin ah, na en duah ahih manin ah, Topa in ah a maban uh ah, mate, a vai uh ah a ompih banah hong ciahna uh vaite khempeuh zong Pasian mah in ah ma hong pi ta hen cih zong thupha paih nuam hang. Tua ciangin ah ei bangci dia i dinmun pen Pasian in ah sangtakin ah ma hong pi hi ci-in ah lungdam ko nuam ing. Bang hang hiam cih leh tuni in ah hih Cimnuai ah i hun zat bangbang leitungah a na ki-en, a na kingai hi zen ahi ve. Tua ciang dongin ah Pasian in ah ma hong pi in ah thupha hong pia hi cih zong pulak nuam hang in ah, a leitung mun tuamtuam panin ah a na ngai, a na en kha, a na lunglut kha a om bangbangte zong Topa in ah thupha hong piaksak tek ta hen ci-in ah thupha paih nuam hang. In ah tuni in ah thulu dingin ah, thulu pen nam nih khawng kituh e ka nuntakna maw. Ka deihna in ah bang hiam cih leh, samsiatna pan hong suaktasak hehpihna cih la deih si. Ahi hang ka bulphuh nop pen Barnabas nuntakna lungngai dih ni cih zong deih kawikawi e. A nihna ci lel ni mate. In ah tua thulu Barnabas nuntakna lungngai dih ni cih zong deih zaw pian hi. In ah, Topa khut sungah i vaite apna nei masa ni. Lungdam mahmah ung Topa. Mihing kicinna, mihing hoihna, mihing pilna, cimna a kisapna ciang a om hangin ah, tua in ah kote hong lungtaisak zo taktak lo ahih manin ah, Huhpa Kha Siangtho mah in ah ka hunte uh tu ciang nong mapi banah, tu-in ah zong thupha na piak, na pancinte, Marka a lian 13, 31 ah, van le lei mangthang ding a, ahi zongin ah ka thu cikmah hun in ah mang ngei lo ding hi, ci-in ah na pancinte, thupha na piak na kammal pulakna tungah Topa, nangmah mah in ah vaipuak hong la a, ka muk ka kam, ka lei ka dang, ka aw te in ah, nangmah muk le kam, lei le dang le aw nong suahsak ding in ah, Gumpa le Honpa Jesu min khat bek suangin na khut sungah ki-apin thu ngen ung, Pa Pasian. Amen. Topa'n minthannate tang ta hen. Amen. In ah thu thum khawng tawh kei ngaihsutna bel a tom theithei cih bel ka deih hi in ah, hong tom kei khak le bel nai na en leute mate. Tu-in ah nai 2 le minute 10 ci ni ei. In ah a khatna ah Lai Siangtho kong sim nop in ah, Johan a lian 1 a neu 17na. Pasian in Moses tungtawnin thukham hong pia a, Pasian in ah Moses tungtawnin thukham hong pia a, ahi zongin Jesu Khrih hangin itna le cihtakna hong pia hi. Jesu Khrist tungtawnin, Jesu Khrist hangin, tungtawnin hi lo, Moses tungtawnin thukham, Jesu Khrist tungtawnin itna le cihtakna hong pia hi. Topa na kammal a thakin ah i tantek dingin thupha hong piaksak ta hen. Hih Lai Siangtho mun i et tak ciangin ah, i Lai Siangtho i et tak ciangin ah, bang teltakin kimu thei hiam cih leh, Lai Siangtho sungah thukham tawh kisai laibu nga, Pasian in ah thukham tawh kisai laibu nga hong pia hi ve. Piancilna, Paikhiatna, Siampi Laibu, Gamlak Vakna le Thuhilhkikna ci-in ah thu nga maw, laibu nga hong pia in ah, tua in ah thukham laibu ci-in ah na ciamteh uh. Tua thukham laibu sungah thukham bangzah na om hiam cih leh 613. 613 thukham. Tua pen a kisap ciang zuih ziauziau cih bang hi lo in ah, nisim a zuih ding na hi ahi ve. Tua thukham tawh kisai i et tak ciangin ah bang mu thei hiam cih leh, Johan khatna lian 3 a neu 4 ah en leng, mawhna i cih pen thukham palsatna ahih manin ci ahi ve. Mawhna i cih pen thukham palsatna ahih manin, a mawh mi khempeuh thukham palsat ahi uh hi. Mawhna in hong piak pen bang? Sihna. James a lian 2 a neu 10 ah, mi khatpeuh in thukham dang khempeuh a zuih hangin khat a khialh nak leh, ci ahi ve. Khat a khialh nak leh. Hih pen thukham 10 a pa hi nai lo mate hi ah. Hih 613 pen Lai Siangtho siamte in ah Kha Siangtho makaihna tawh, Mosi a diakdiakin Mosi Pasian in ah na mapi in ah thukham 10 hong suah ahi ve. Mi khatpeuh in thukham dang khempeuh a zuih hangin khat a khialh nak leh a vekpi in a khial mah ahi veve hi ci. Thukham zuih zawh ding baih lo mate. 613 panin ah, 612 zui in ah, a 13na khawng zui zo kei leng zong a vekpi a khial. Cia Pasian hong pom e. Tua hi tak ciang thukham zuihna tawh Pasian maipha ngah ding bel lamet om lo. A diakdiakin ah a Lai Siangtho vai tawh ci ni ci leng, bangci dia, Adam suan, Adam ci pana piang peuhpeuh, Adam ci pana piang peuhpeuh hih thukham a zui zo kuamah kiom lo. Khat nangawn om lo. Tua hi tak ciang thukham zuihna tawh vantung tun nading lampi hi lo cih. Tua leh thukham a zui zo kua om hiam cih, Pasian hihna 100 ah 100, mihing hihna zong 100 ah 100 a nei, Pasian in a neihsun a tapa Jesu bek in ah tua thukham zui zo. Tua thukham buppi pen amah zong hi pah lel. Tua thukham a zo zo zong amah bek mah. Tua hi takin tian ah tua thukham a zui zo Jesu nang le kei in ah tuni in ah a thak in ah tua Jesu i bulphuh kei leh Pasian piang kitung lo ding hi cih tua ngen nuam hang. A nihna ah Lai Siangtho mun, Lai Siangtho bung lem nawn keng in ah, tuni a dia thungetna tawh ka na ki-apna panin ahi bangmah in ah hong sim kawmkawm zong hi pian mai ing ei maw? Hong na ngaihsut siamsak vo. Galatia lian 3, 10na le 13na. Hih thu tawh kisai-in Lai Siangtho in thukham laibu sungah a kigelh khempeuh a vekpi-in a zui khin tawntung lote in Pasian samsiatna thuak hi. Pasian samsiatna a thuak nang le kei, Pasian samsiatna panin ah suahtakna a om thei lo ahih lam hong lak hi. 13na, Lai Siangtho in singtungah a kikhai mi peuhmah Pasian samsiat mi ahi hi. Nang le kei hangin ah Pasian Tapa Jesu ka ngumpa le ka honpa hi ci-a i pulaklak, lungdam i kohkoh tua Jesu pen Pasian in ah nang le kei thukham zuih zawh lohna hanga samsiatna panin ah amah bek in ah hong honkhia thei hi cih i tel dingin ah Topa'n hih tungtawnin ah hong deihsak hi cih pulak nuam hang. Roma a lian 3 a neu 20. Thukham in mihingte a mawhna kilangsak thei bek ahih manin ci. Tua hi tak ciang hih thukham in ah ei a dingin suahtak nadingin belhtak peuhmah lo. Mihingte a mawhna kilangsak thei bek ahih manin thukham zuihna hangin kuamah in Pasian tawh kipawl theihna ngah zo lo hi, na ci pah hi ve. Tua hi tak ciang hih thukham in ah mihingte mawhna kilangsak thei bek hi cih takteh, gentehna in ah leitungah zato lamah X-ray khawng, datman zaihset khawng ngaihsun lehang, datman hong zaih leh a pualam pana mihing mit tawh a kimu lo, tua datman sungah hong zaih takteh, a tuap hoih kei, na tuap hoih kei, na sin hoih kei cih khawng ahi zong maw, na kal baw kei cih khawng ahi zongin ah, a tuamtuam tua datman in ah i nat i satna teng, gentehna bang nguh kitan am khawng ahih leh zong, mate, tua datman hong zaih tak ciangin ah a amna kimu. Tua takteh sitehna khawng zong ngaihsun leng mate, siteh in ah a nuai bang zai ding, a tung bang zai ding ci. Siamahte bek hi lo, tu hunte mi kim phial in kiteh thei ahi ve. Pongman pen 120, 80 cih khawng hi leh cih dan khat hi in ah, ahi hang mihing khat le khat kibang lo. I si a omzia kibang lo, kikim khin lo cihna maw? Tua in bang lak hiam cih leh, ei, na si a tung lam tam lua ei, ahih kei leh a nuai lam tam ei, tungtawn in ah siavuante in zatui hong pia. Ahi ve. Zatui hong piak theih nadingin ah, a kitheih nadingin ah, i natna i satnate, i kisiatnate a kilangsak thei bek hi cih hih teng munah ngentel nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh thukham peuhmah mi tampite in ah, kei zong ka zak ngei mahmah om in ah, bang thukham zuih loh tawh bang piang thei ding mate, a kici tenten ahi ve. Ahi zongin ah thukham zuihna in ah vantung tun nadingin ah cingtak peuhmah lo hi cih leh, hih munah Galati a lian 3:24 ah, tua hi a i upna hangin Pasian tawh kipawl theihna i ngah nadingin, Pasian tawh i kipawl theihna i ngah nadingin ah Khrih hong pai hun ciang dong hih thukham in ah ei a dingin ah bang ciang dong hiam cih leh, Jesu Khrih, Khrih a hong pai hun ciang dong thukham in eite a hong uk ahi hi. Jesu Khrih in ah nang le kei a dingin ah a nuntakna tang in ah a nuntakna hong piak ciang bek hih thukham in ah vangliatna a nei hi bek a, thu a nei hi bek hi cih zong tuni in ah i tel dingin ah thupi mahmah hi. Singlamteh i cihcih pen Jesu in ah nang le kei tang a hong thuaksakna mun hi in ah, tua ciang bek ah thukham in ah thu nei bek hi cih a khatna. A nihna pai ni. Ei mihingte kihehpihna, itna zong kici thei, hehpihna zong kici thei. Itna, hehpihna lo tawh tuni in ah i nuntakna zongah, mimal i nuntakna ah ei kum zahzah tawh kituak in ah Pasian i itna le hehpihna om kei leh tuni in zong hih tengah kimu kha lo ding ve. Hih bang hun nuam zang kha lo ding. Tua pen Pasian hong itna le hong hehpihna hang bek hi cih pulak nuam hang. Mate a lian 5 a neu 38 le 39 ah, note in mittang khat tang ding mittang khat, ha khat tang ding ha khat ci-in a kigenna na zaksa uh ahi hi. Mate. Ahi zongin note kiangah ken kong gen nop, kong gen in ah, a gilote na thuk kik kei un. Mi khatpeuh in na pang taklam hong bet leh a langkhat zong na dawh lai un, ci. Itna, hehpihna. Ka tangval lai un ah ka zak ngei khat hong ngen ning in ah, kum bangzah khawng hi ta diam maw, na tuat leu cin. Hih pen thuhilh khat in ah, khangno ci lai vaw tua, khangno makai in, tua pen ngap lo pipi pian a thu, nang kum bei pen mah dia khangno upa, kum khat sunga kum bei ta ding, nang nong zat lo in a piang kei ci in ah, hun zang in ah, hih Lai Siangtho mun pen a man hih ci dan in ah, bangci dia ama nuntakna hih ci dan in ah na phuang hi ci lai zang ahi ve. Na pang langkhat hong bet leh a langkhat zong dawh in cih Jesu i hehpihna mate, Jesu i itna. Ahi zong ken kong cih nop in ah ci a man, na nak hong tup zenzen le bel thuk pah in. A bang cia cih tak ciang nak pen khat bek ahih ciang a dawh ding dang om lo hi ci a. Lai Siangtho khawng maw, tua bang in ah mi bel i thuakte hoih ei mate. A tuamtuam ah tua bang a kikha kawikawi e. Na nak hong tup peuhmah leh nangmah mah in thal tup, tum thal pah in a ci ahi ve. Itna hehpihna i cih zong mate. Ina, Mate 5:43 le 44 bang a zong en leng. Note in na vengte uh na it unla, na galte uh na mudah un. Galte muhdah ding khawng bel hong kisawl ta kei le, tavuan ci thei kha ni mate. Ina, 44 ah, ahi zongin ken note kiangah kong gen in ah, na galte uh na it unla, no hong bawlsiate ading thu na ngetsak un. I ngetsak ngeina leh hong bawlsia nai lo in i zak kiau khat a, hih ben kei thu ngente le i cihte pawl khawng zong om thei maw? Tuate i maitai zo hiam? Thu i nget cih thadah i maitai zo hiam? Cih dan khawng e. Itna taktak ka nei hiam? Hehpihna taktak ka nei hiam cih khawng i kisittel ding in ah na thupi mahmah ei cih. A thumna ah, Mate a lian 5 mah 46 le 47 ah. Tua ahih manin note, no hong itte bek na it uh leh Pasian in bang thaman hong pia zenzen ding ahi hiam? Ci ta hi. Ei bel hong it deuhte mah mate. Ei thu khawng ahi lo khawng, ahi pipi, a et, a zak na phuai pipi a hong ngensakte pawl khawng mah Niangtui kitaih nuam zaw deuh e. Pai deuh lawm, niangtui hawmkhawm ni. Kong phawk zawh sawt in cih khawi zong maw, a tuamtuam gawng sian hei kawikawi inah a i theithei a kitaih ahi ve. Kinuam zaw hamtang ahi na. Siahdongte nangawn in amau a itte it thei uh hi. Siahdong i cih bel a khunkhante ci maw, zekhe puai i dop pawl hi lo dia. Muhdah cih taka na kimudah. Tuate nangawn in ah ci ahi ve. Amau a itte it thei uh hi. Tua i cia mihingte i ki-itna pen hong itte mah ki-it zo bek hi lo. Tua bel no mimal sim kisittel ziau leng hi pah mate. Tampi zong mut kul nawn lo ci dia. Kisittel leng kei hong itte mah kei a it dinmun ka hiam? Kei hong it lote adin thu ka ngen hiam? Hong mudahte adin, hong ngensate adin ah tuni in ah thu ka ngetsak hiam? Itna ka lak zo hiam? Cia i kidot ding thupi mahmah. Na lawmte bek uh hopih in thupha na piak uh leh mi mawkmawkte sangin na hoihzawkna uh bang om ahi hiam? Ci ta leuleu. Ei bel amau mah tawh ei teng mah kithuah leng nop ve aw. He cih phaw le. CCF sung bangah bel om in om keng tua bel maw. A diakdiakin tu kum 2024 ah tua bang om lo ding. Cimnuai mi a neu pen panin ah, a moi pen pan a ham pen dong ki-it ding. Kei bang ka tunu liannu in ah, "Pu, nang bel na lung na ngil puak kiukeu mate," hong ci. Ka heh suak e. Naupang kuh sino bang hia cih nop a om e. Ka cihcih maw, tua ka ngen sungah kei a lut kei ve. A bang dia tua ka ngil puak kiukeu hong ci sese ni a, ci-in ah. Pate dam lai-a party kawngsi hong kiphiat tunga, pate zong Tedim ah om ci leng, khangnote mipite ki-awng ziahziah in ah, party kawngsi giltui giltui ci-in ah na ki-awng ziahziah dan ahi ve. Tua pen ka pa in na za in ah na lungdam mahmah e. A bang dia lungdam ka hiam cih leh, party kawngsi gilpuak gilpuak hong cih loh mahmah ka lungdam ci e. Gilpuak hi le bel dam loh nai ta hi maw, samsiatna khat ahi ve. Giltui cih pen bel bang ci dia, kei bang ka ngil a tui pen a puak hi lo hi ve. Pasian i hong piak thupha mate. Zingsim nitaksim sunsiah nangawn ni lai. Ei Cimnuai bang bel i kikhop nak leh tuni zong i nek ding in ah hong ngak kinken hi lel e maw. Bangmah patauh kul lo, na ngai hithiat lel leu cin. Ka man tak ciangin ah hong kilui ding ne ding. Zang kim ding hi ziau ahi. Gil a tui a puak sangin ah, a puak nam bel hoih kei in ah, a tui i hih ding maw taw. Tua ka ngaihsut kik ciang, aw, gil tui kiukeu hong cih pen a na hoih mahmah hi lo maw cia. Kei bang ka lungdam e maw, ka tunu tungah maw. Ei ki-itna maw, nang nong hoih photphot nak leh kei sia lua sam keng, cih dan ahi ve. Sia lua sam keng i cih pen bel nong hoih kei ngeingei le maw. He, khuttum maw bang maw khat i teel ding ve. Nunglam khawngah kep khat nei le kilawm maw. A Kawlte tung pana i lak hi in ah, Tin Kawng Lian ကျွန်ုပ် မဆိုးပါ hi hial. Kei bang hoihsa mahmah ngei na hiang, ka ngaihsut kikkik leh ta, lungkim vet lo. Hih pen bel bulphuh ding peuhmah kei mate. Hong itte bek a it ding zen hi mate. Nang na hoih nak photphot nak leh kei bel sia sam keng e cih pen hong mudah ing cih sang na zaw e. Hong that ning cih sang na zaw lai e. Ahi na. Tua tak ciangin ah mihingte mi deihna 10 vei i zuih hangin, ci ve. 10 vei bang i zuih hangin khatvei zui kei kha leng hong galbawl hi pah lel hi ci. Mate. Mihingte i ki-itna, i kihehpihna cihtak lo lua e. လူ၏အကြိုက် 10 ခါ လိုက်လည်း မလိုက်တခါ ရှိခဲ့ပါမူ။ ကြီးစွာ ရန်သူစွဲ မယူ ci e. A hoih mahmah tawh kibat hang deihtakin ngaihsun leng i nuntaknate hong pholak e maw. Tua leh a tawpna, a thumna pai ni. Hehpihna. Tuni i hun zat pen a kipat a kipan kuakua in la sa ta leh hih hehpihna, itna vive. A beisa a i secretary Sia Thang Suan Khual bang phawk peuhmah kei ve. A manna khat peuhpeuh kimu in bang hi leng hawmhawm ngelngel bang vaw a cih dan a, i hawmhawm i ngelngel tawh kibang e, tuni i leplep tawh kibang e. Leplep tawh kibang e ci e mate. Tuni late hi ta leh, phatna late hi ta leh, hih ZBC sunga bang hehpihna thupha mate. Tuni nang le kei a dingin ah a kitangsam penpen hehpihna hi. Hehpihna cih kammal pen Lai Siangtho in ah a na pholak, a na bangci dia, a na hilhcianna ah bangci in ah hehpihna na hilhcian uh hiam cih leh, ngah dinga ei tawh a kilawm ngahsak lo. Ei ngah ding bang, ei tawh i kilawmpih ngah ding om tuak ahi ve. Ahi hang tua pen ngah lo. Maw? Ngah dinga ei tawh a kilawm ngah lohna cih pen hehpihna mate. Nang le kei i ngah ding a kilawm pen hih cin ngaihsun pak vo. Mimal thu ngaihsun thei tengin a ngaihsun pak leng, tua hehpihna pen ei a dingin i ngah dingin a kilawm, ei tungah thu hong kikhen ding a kilawm pen bang hiam cih hih lam pana pulak kul nawn lo a, ngaihsun thei pah ding ve. Ahi hang tua i ngahna ngah lo, ngah loh lakah hampha mahmah penpen hi ve tua i ngah loh pen. Rom a lian 5 a neu 16 ah sim le hang. Rom a lian 5:16na ah hong sim ning. Pasian letsong le mi khat mawhna a hatna zia kilamdang hi. Khialhna khat a om khit ciangin mawh hi. Khialhna khat in bang law mawh hi ci-in thukhenna kipia a, ahi zongin, ci. Khialhna tampi tak, khialhna tampi tak, ka mit in na bun zo nawn kei na. Khialhna tampi tak a om khit ciangin a kilawm lopi mahin dik hi cihna piak khong thupha a om hi. Halleluiah. Topa'n minthannate tang ta hen. I kilawm pen mawh hi cih ahi ve, ei tawh a kilawm pen. Ahi hang i kilawm mawh hi cih pen en tang kha lo in ah dik hi cih piak khong thupha hehpihna ngahte hi zen hi ve. Jesu hangin bangzah takin mi hamphate hiam, mate. In ah Mate lian 27 sungah i muh theih thu in ah, Mate lian 27na a thulu i Lai Siangtho sungah, Mate lian 27, Jesu a si dingin thu kikhen cih nuai-ah pai ni in ah, 15, 16na sim le hang. Paisan pawi hun simin Rom gam ukpa in mihonte deih thongkia mi khat a kikhah a ngeina ahi hi ci ve. Rom mite hi, Rom mite hi thukhun khat bang na om hiam cih leh, thongkia, thongkia maimai bek hi lo, bang muh bang muh cihte pawl panin amau mi khawng a that, bangci dia, cikziatna nei lo a, mi a that a, mi na khawng a sut a, damiah ci mai ne. Ngongtat mahmah, cikziat nei lo a, mi a that damiahte hi sese hi ve. Tua bangte pen Paisan pawi simin ah Rom ah kumpite in ah bang na nei uh hiam cih leh, mi khat pen mawh hi khial hi ci-a damiah bu khat thong sungah koih hi napi in, en en in ah, a hih pa a ngit lohna hih a dem zo om ken ci-a a cih khat teel ngiau in ah kum sima suaktasak uh e. Cihciat lai zang. Kumpi cihte khawng zong mate, amau khut sungah sihna, mi thah theihna om in ah, mi suahtak theihna a nei lua na hi lel e. Tua mi damiah bu khat, tua zahtaka itna, hehpihna cih tharah khualna a nei vet lo, damiah bu maw, mi ngongtat mahmah khat pen kum simin ah, Paisan pawi simin ah, thong sung panin ah, ei nang na kilawmna bel hi tuan kei in ah, hih zahta na ngit lo a mi tua zah na thah, mi tul bang na thah, na suahtakna hi cih zah khop a suaktasak den uh e. Tua hi tak ciang hiah, tua hun laitakin a gilo mahmah Barabbas, Barabbas, a min bang bel nasia bualbual peuhmah hi mate. Lo tek leu cin kei lawh tawh zong kibang lo thei lai ding hi ve. Ken nidanga Barnabas khawng a lo lo e. A hang ka sim leh Barabbas na hi e. Hih pen mi ngilo mahmah, a gilo mahmah Barabbas a kici mi khat thongkia in a om hi. Tua ahih ciangin Pilat in amaute kiangah, Barabbas le Khrih a kici Jesu koi zaw ka khah ding deih na hi uh hiam? Ci-in a dong hi, ci ci ciat e. Tun pen Barabbas pen thong sung pana kilakhia ding ta. Thong sung pan kilakhia peuh leh Pilat in ah hi ei ci-in a paikhiatpih nak leh amah mi suakta hi ta e. A ut leh a mi thah zong zom thei, damiah taih zong zom thei. Tua pen thei napi in theihpipi mah in ah, bangci zen hiam cih leh hih tengah Barabbas le Khrih a kici Jesu koi zaw ka khah ding hiam, deih na hi uh hiam ci-in mipite dong ta dihdih e. 19na ah i et tak ciangin ah, hih Pilat i a zi in ah mang na man e. A mang sungah Pasian in ah thu na phawksak e. Hih pa peuhmah ka pasal aw, kong it ka pasal aw, lat aw, a ci, u lat aw a ci dia, bang ci dia, pai lat ahih teh mate, u lat aw a ci phial tam mate. Hih pa peuhmah that lo ding hi teh. Ka mang sungah man ing in ah, ci ve, tua zan ka mang sung ama hangin nakpi takin gimna thuak ka hih manin, ci ve. Pilat zi in maw, mawhna nei lo tua mipa bangmah cih kha kei in, mawhna nei lo Jesu a si ding hi ta hi. Bangmah ci kha kei in, ci. Mate. Na patau kei vo, ka lemlem hang tawm bek cian tai. Ka man lo in la, ang taisan sawm keng in a maw. Mate 27, 22 bang i et takteh, tua ciangin Pilat in, tua ahih leh Khrih a kici Jesu pen bang cih ding ka hi hiam, ci ta leuleu e. A cih ciangin amaute khempeuh in, tuni bang hi leh ei a kikhawm khempeuh in, ken hi teng pana hong ci ding ah, tua hi leh Khrih a kici Jesu pen bang cih ding ka hiam ci-in hong dong leng, tua tawh kibang ahi ve. Amau bang ci dawn, singlamteh tungah thatsak in, awng ziahziah na hi ve uh a. Tua bel awng liang kei ni mate, ei teng bel dai khipkhep man tu zaw ni. Singlamteh tungah thatsak in cih. Tua ciang a zomah en lehang Pilat zong a lungkham e. A mawh loh lam la thei. Hih a ten hazatna tawh Jesu a that nuam ahih lelna, mawhna khialhna samzang dawn cia zong mu lo. A kam mah zong tawh pulak hi mah leh mipite ngaihsun zel e. Tua hi tak ciang tuni in ah Pasian nasemte in ah mipi a kihtak ngeingei uh a leh, mipi sungah pawlpi upa khawng kihtak khawng a nei a leh a dahhuai mahmah thu hi. Amah pen Pasian thu tawh ma hong pang ding in ah Pasian thu hong ngen ciatciat ding. Hih bek in mipite i deihna tawh, tamzaw thukimna khawng tawh i Pasian nasemte, a ngente bang i sianu bangin ah tua dan khawng in ah mi khawng hong tuam neih khak leh, ama lampang cih khawng nei in ah, ama et deuh cih khawng neih leh a buai hi ta. Buaina nasia mahmah ta. Dahhuai mahmah. Pilat in mipi kihta ta e. Thuman thei mu ahih loh lam, khialhna khat zong a neih loh lam, Jesu tel muh mahmah napi in mipi a awngte kihta ta e. A gengen hangin bangmah phattuamna om loin buaina piang zaw kha ding ci-in Pilat in a theih ciangin ci zen ahi. Ei bel ka sut sut hang Jesu bel kei sutna tawh a suakta ding lam hi kei ei. Suakta ding hi zenzen leh amah tawh kei hong that khawm un ci. Si ngam lo cihna hi maw? Thuman ah pang ngam lo. Tui la in mihonpi muhna muhin a khut sil a, hih mipa a sihna thu ah kei ka kihel kei hi, note in thei ta un, ci-in mipi khut ap ta e. A that nuam mahmahte khut sungah ap ta e. Mipite a nuam dan ding uh maw taw. 25. Tua ciangin mi khempeuh in hih pa sihna hangin, hih pa a cih pen Jesu, hih pa sihna hangin gimthuakna kote a kipan ka suan ka khakte dong un, ka thuak ding uh hi, ci-in a dawng uh hi, ci zen ei. Mipi lam zong a dahhuai mahmah maw taw. Khat veivei ciang tamzaw thukimna i ci hang, a khial khat khawng tamzaw thukimna tawh lungkim kha leng zong nak dahhuai mahmah, lauhuai mahmah ei. Maw taw. Dahhuai mahmah. Inah tuni dong, tun tu laitak zong Israel ka bah sih le pai ah kikapna nasia lua hi ven. I theih tek mate. En nuam ta kei leng, phong hong peuh leng kimu. Sia Ci Khe Khai mah tulmawh pen. Kei bang tua mah ngai zel e, Sia Ci Khe Khai pakta lailai kai cia. Ka ngai zel inah, tu laitaka buai mahmah na khawng bang pana pai hia? Tua lai-a a kamciam uh tu dong a thuak ahi ve. Ka tu ka tate hih, bangci dia, hih mipa sihna hangin gimthuakna kote a kipan ci, amau teng bek na ci lel leh a hoih ahi ve. Mihing pen i lungkim kei le maw? Ka mipih, ka sapih, ka beh, ka phung, ka khuazang un cih khawnga kipang nuam thei e, dahhuai mahmah e. I kamah sihna, nuntakna om cih Paunak Lai Siangtho sungah i muh ahi ve. Ei kiciam nop le kiciam lel nei, Pasian kiciam bel deih kei. Ka zi ka tate dongin, ka tusawn dongin cih khawng dahhuai lua e. Hih teng a bang na ci uh? Hih mipa sihna hangin gimthuakna kote a kipan ka suan le ka khakte dong un. Tu na suan le khakte in tu na thuak ngekngek ahi ve. A taktakin tua Israel-te khawng in tizahta thuak pen ngaihsun leng, a Lai Siangtho in zah in ci leng, a langten bel zo cimit peuhmah ken cin. Pasian kammal hi in maw? A hiang thuak cih taka thuak uh hi ve. Tua pen bang, a pu a pate uh a min nangawn thei nawn kei unteh cih phial ding. A pute a pate uh kiciamna tun tua ngu a thuakthuak uh hi zen ahi. Tua hi tak ciang nang le kei i kampau pen, i kam pen thupi mahmah hi cih. Thupha piakna in bel zang ziahziah ni, phamawh kei. Thusia, hamsiatna zong Pasian in tangtungsak ahih leh thupha zong kipia leng a tangtung ding hi lo zen ahi ve. Halleluiah. Topa in minthannate tang ta hen. Amen. 27na, 26na ah, tua ciangin amaute deihna bangin Barnabas khah a ci. It bang lo, ngaih bang lo, panpih bang lo tak, damiah bu mingilo mahmah pa khah a ci zen ahi. Tua khah pen kua le? Pilat maw? Ha? Bang ci? Interview bel hi lo napi in. Barnabas a khah pen mipi hi zen ahi. Tam mahmah mipite in khah. Barnabas khah a, Jesu ahih leh a sat khit ciangin singlamteh tungah thah dingin a piakhia hi, ci zen hi. A yang hi inah, hih bangah i ngen tak ciangin ah, lungzuanhuai mahmah, dahhuai mahmah, lungtaihuai lo mahmah hi napi in, nang le kei Pasian tanu tapa dinmunah i tun kik theih nadingin ah, a hong thuaksak ahih lam tel leng, tua pen lungdamna hong hi kik leuleu hi. Suahtakna hong hi, hehpihna hi, itna hi cih Topa in hong telsak nuam hi. Tua le thudotna kinei ne i man nadingin ah, minute bangzah pai ta le? Minute 40 val. Tawmvei bek hi ci le 40 bang na val in ah kisuang mahmah ing, ahi zong a tawp nading ta e. Kidong ni maw? Tuni a i ngen thu in ah mimal tawh kisai. Mimal le Jesu kisai kingkeng ahih manin ah i kidot kul cihna hi e. Kei bel sia cih zong hi tuan lo maw? A dot hat mahmah zong hi tuan lo in ah, hih munah i tel nadingin ah, i tel semsem nadingin ah. Kha leh, hih a gilo mahmah Barnabas in, ahi lo, singlamteh tungah thah dinga a kilawm taktak kua? Barnabas e. Hih lam in, khuaiza sit teng in. Hong dong kik ning maw? Singlamteh tungah thah dinga a kilawm taktak kua? Ha? Oi, khat, pingkiau khat. Hong ding diau, hehpihna tawh, lungdam lua. Keimah ci pen. Aw, tua hi. Tunin tua a tel dingin ah Topa in hong deih hi. Barnabas a gilo mahmah hi, a gilo mahmah. Barnabas in kua etsakna hiam cih leh, mimawh nang le kei etsakna hi. Mihoih khawng kisak le Barnabas tawh a kikim hi maw ei. Dam hi a taihtaih. Aina, zuau phuakphuak. A thong sung banga zuau phuah dan lamdang tuak ei, a ki-at loh manin maw. A lawmte zo dikdek ci ei ve. Thatang zong a kicin banah a kam mahmah in zo dan ei ve, thong sung bangah. Tua bel Lai Siangtho a om hi lo maw. Inah, tua le, lungdam ei. Topa inah kei a cikim, Barnabas et inah, a gilo mahmah Barnabas in kua etsakna hiam cihna a phin keimah a citek thei dinah Topa inah hong telkimsak ta hen. Tua le a nihna kidong leuleu ni ei. Tampi inah bangci a dawng hiam cih leh, ei mimawh mikhialte ading, ei mimawh mikhialte etsakna ci, thukhual cih taka khual, mi khempeuh, kei banga mi khempeuh etsakna hi. Tua miaimuai pen Topan deih lo e. Kei, Barnabas pen kei etsakna, kei hong etsakna hi, a ci dia Topan hong deih ahi. Tua takteh kei mahmah etsakna hi, hi ei, Jesu a nuam lua ing, a ci thei din Topan hong deih ahi. Hun tampi ei hoih kisia hi hang hi. Tua sang ka tia, sang in bel hoih zaw buang ing. Kam khawng zong ahi zongin ah kidawm thei zaw buang ing cih khawng e. Ei lam pian ki-en lo in ah mite tawh kiteh e. Tua pen Pasian i hong sawl hi peuhmah lo. Ei theih tawm hi ei tua. Pasian i san hi lo maw tua. A sang khat bel om. Kua ci leu le Satan dawimangpa hi ve tua. Mate. Inah, hih tengah i vekpi inah kizui ni ci-inah hong cial nuam ing ei. Barnabas kua etsakna hiam cih ngen khin hanga, kei mahmah etsakna hi, hi ei, Jesu aw, nuam lua ing ci ni. Tua Barnabas pen kei mahmah etsakna hi, nuam lua ing Jesu aw ci dih ni. Tua Barnabas pen kei mahmah etsakna hi, nuam lua ing Jesu aw. Kei tanga singlamteh tungah, dawn hi, kei tanga singlamteh tungah khailupna na hong thuaksak manin, khailupna na hong thuaksak manin, kei Barnabas banga a suakta hi ta ngei Topa. Ka Gumpa le ka Honpa, ka Topa Jesu aw, minthanna, vangliatna, ukzawhna nei tawntung ta in. Halleluiah, Topa minthang tawntung ta hen. Lungdam mahmah ing ei guai, lungdam mahmah ing ei. Topa in i tan tek ding inah a thakin thupha hong piaksak ta hen o. Amen.